Karbi customary law redaction workshop nini aparman CM Dr. Churam Ronghang Arideng pen Kangpupon. Karbi Anglong pen Meghalaya dui hoilong kedo arat atum pen kedam tang ASDC atum keji songpon aputhak alang litum ningkang samsit sepaklang pon. Nizang Karbi Anglong Chamber and Commerce atum pen krung saya mai pedopon. Karbi Anglong riang kangalong kedo englong so khai to on sami bisar kinders tami mithang pen angbong spa un pon nang jipu non ki khibom CF Dr. Churam Ronghang ke bori pon pent non ki chun ji aphan Karbi Anglong Autonomous Council asai hem along customary law aputhak chithi ni pa inquiry phola pe inquiry truck nini aparman workshop pe paman pon ji aphan CM Dr. Churam Ronghang Arideng pen Kangpupon labang so Kangpupon amai along Havar Khat ML Dorsing Ronghang Dr. Dharam Singh Teron CM Dr. Churam Ronghang MAC Lapent Low Graduate Pen Chenglok Bisar Kinder ke thek ding umta chetong dun Kedamtang 1954 Aningkan Administration of Justice Mati Customary Law Mithang angbong kecibi sar kecikidar unji aphans alang litumpen aron ang pilu lapen kedamtang ningkan ke thom plia aprang nilimatha ponsi KSCC Asia long sami labang so ceparai ponsi Governor of Hanpinpur alu pajurlo laso lapen lapun at Governor pen stamil so alam arribang kacidon dun athek na pitsa klangsi alu na pajurlo laso puthak non ka pachun pameji aphan mati laso arod ka selam ponji aphan pini labang so workshop amai ipupon lobusi CM Dr. Churam Ronghang pen pherangke thingno ningjepon of Justice 1954 pen Karbi Anglong Autonomous Council ala sege Karbi Anglong District Council United Mikil Hills and Osaka Hill District itu pherangke la so administration of justice bu phan itu 1954 itu hanang pala da bangke customary law mithang aron mithang aron la so ka mithang aron bisar kida puthat aja kong phan 1952 nikan phan Pula sote na ijet per bisa laso aron bisa kita non anta itu tiar juga. Jadi li non nikan ke komputer laso community pastik si penan ke thekere tu ben chingwai pen la pen ke low graduate tu ben chingwai pen si la pen ke except tu ka kuma ni ro kom ke theka tu ben chingwai che sai pen si ini itu akan kita Anglong along claim rap dan PMLA si yang akan menjiwai si ini itu bangke non bang Karbi Anglong Autonomous Council long isi long ceperai si assembly long ceperai si Governor fan lo pilo dan Governor ta laso tengpen itu fan hukum ne laso tengpen si non Karbi Anglong Autonomous Council laso customary court itu memang solajong laso bisar gidara aron laso court ke tiar ye par village court doko lapen ke Wisconsin court yang si dai ke an senem pen chenglok belek laso kesan ke Karbi Anglong Autonomous Council court penta en bunda la dai yang si pene kiun e dolang kulong te tu mangke dak session court mate dak district court long itu jalte itu ke high court kali te supreme court ini tu ada kiuni ya case anke ada kiuni asra besar gidar kiuni anke high court kali te supreme court ini tu alu tapi kicom ki abang utame itu mangkata khatek beng amno ye chingwai ching sai penyong si mane adai dokok ulong te kursenem mane yung si kursenem dokok ulong te tipi ben tipo chelangat ulong te udah ke itu ye SP fan pupo requisition pipo darwan ke hatek ke bengji chekloyon trop ningkan isi taso ke bengji aja kongke Karbi Anglong district court pen na bola sir comment tu pen asila aron choklim pen chingwai ching itu appointment non la workshop donang la han pakanang la aron thola rong asor rong gitu lah village court ke doji kalau sonil tum appointment ke tang thai lo appointment ron ria prang keron ke tunili da 15 August hosi pang cheng kon elo mati la si tang er lo la pen tang er si
that tangeda pisinon itu memangke workshop bilo ini mana koson si aron coklim nangi la solo coklim nangi ko phanasi la si that la low background ke do tuma phanan hangsi la pen karbi nimrokom ke thek sai tum han hangsi that mitwa chairman da Dr. Bharam Singh Teron aprang MLA Alvin Teron alam tumansi artu peksi that kaso committee seng lo atum sinon che guidebook ta TRL arona aluda ling pu ponelo la pena so workshop ta ni pu ponelo bini bangke kethan resource person do bangke kethan atum bangke kethan ni ko son sima ka bisar gisdar aron hai palaya ro kethan no asi non ne brand bangke kur hian ge chepangli long le lo chepangli long te phatek ke be Kedamtang citi ingkoi rapliar ni nizang Karbi Anglong nukoilum ahi thialong ASDC kese kense atum pent Assam Sorkar lapent Meghalaya Sorkar tum angbong give and take polisi alam aputhak alang litum tidon nutek thipu pen alang litum ahir ingtang rakpen te songpon lo labang suke te songpon along sami adu hoilong kedo arat atumapan pa jujedet pen ajok alang lit adu hoilong kedo arat atum ani ing samsi si alang litumpen pherangke amai unipon labang su pherangke amai along alang litumpen ke jongpon alang tengki ASDC tum lokusen long lia puthak na khati song labang ke alang litum mithang rat sari ali phanchak ku alang litumpen arbok pentu lapen kirang sileng arni bangki majok asong lenang ti song puai fir sami party alamben ti ho he pin pen alang litum ti song ponang jibu si alang litumpen pachini pontu jongsi long lia lam kia puthak jongsi kemania bang phu bang phia tumpen ke song jening hang liputang ti parti yang bong alang litumpen ke ciputot dedet mati ke chor sar se pinpen alang laso bu thake ti song ponang jipota alang litumpen sodak pen pachini pontu news report Rancing Teron Jurkendeng Karbi Long Reberta mokolung marong mate Meghalaya pen kachi koinot harong along nilitum pini tong sikot pen so a press conference mate bangso alam tege pachine ko banglason helo piniar niladak nilitum mokolum IT mate bazar along badak give and take policy labangso ko post di ko pan nel tum pan may meeting kapaduji ko panel tum dak tibok tere mate ki ong tum arat panel tum pan hanglo lase labangso against nel tum non het mate non mat kaneng jedu nang ko kalam te banglason helo nel tum itame nengarong lo mate nel tum stame isi nenga chithe dolo la ahoi mate bangso give and take policy bang nil tum Karbi arat mate Karbi Anglong arat stame tum gachikroi dunde la bangso apan sinel tum pan la bangso meeting dak na organize lo kuson sinel tum matalo sitame pini bang nil tum bitek long bang kela dak la bangso abordar alam the mate la bangso give and take policy achikroi dunde mate ka oppose dundi palong nil tum bitek long bang kela dak nelitum isi a political asong mate nelitum amen punang kokpo ASDC asong ala latum si ladak apia na bangke ala latum meeting la buson sin nelitum ang tek long lok lo nelitum tek long bangke la son hilo labang so mayalong ala latum jasmet pen ASDC Central Committee along aki tek ding jasmet pen nakihay Daniel Teron ason takak si XCM Johnson de na pen ason takak si ongdung parti along itu tum si alang tum si labang su organize ason ang tek tum tek long lo la si labang su tak panel tum ning juk lo jong si ahok pen bordar alam mate labang su ahoy along hidup kisung non suluk sudah ambong yong si ahok pet kechisong ji pelotang te alang tum parti alam mate parti amen pupedet nang ji apen alang tum la parti itu alang tum flag bang nang tum juice dari sonten nil tum neng samji hasil bang so putak bang nil tum neng duk lo la si nil tum abang ke la bang so meeting apa bang ke nil tum asap su neng ke oi ason sinil tum pinyar ni bang ke Chu pha du pon mala to kiram tangan ni ka non kita amtang ke nel tung phan la son nang pachini ne muthe alang li tung bang lo arong rong nang lut hit lo la pen ladak pinia bang ke give and take policy la bang so ku thak se ili chengki che thanai chengwai nai pu nang pu hit lo
aman non na meeting lo bang ke la so na lam o te ithe ni ning ye po an par ke political alam ning ye ro party alam an le pan ning ye ro la son se nel tum the long ini ania bangke netum ngado berat stamen netum nengduk matel bang solam te patak netum against nangkol dan kipudun ye bang ke la son hello ada border along nelitum ke do along bang ke nelitum asong do la ke akka ahoi ke ching thora mai pudu la pe ni sia bang ke abc pudu la hinia song do la sila hinia song phan nang humri pen la tum pen ching kira pet ko sonte nelitum ye risi song phan ning oya de dia potlo la si alang litung ke claim bang ke arong tin along gambura long dam pen organize dam lo pinia la dak rat ka pachetong ya pan selang litung wang lo wang pen alang litung pini la dak mei ke jaya bang ke give and take polisi alam ke lele pin lo la dak ke alang litung partia le pan si ne litung ke thek dun long lo athema partia le pan ku ne litung ki thek dun long bang ke la dak ne litung la nelitum la bang so area long bang ke nelitum party alam ci coupe non ke dam tang bong ke bonta pinia bang ke alang litum bang ke a party tin phan APSLC asong ya tum phan ka sorsa amuk ha BJP asong ya tum phan ka sorsa la son se nang man lo la hu bulo tang te nelitum la dak ahoi ke do tum bang ke ning oi nang ko lo la si ili tum ko son se ka chi song nang ima phan sin nel tu phanang pere nang ye pot lo seta non ke dam tang piniar ni bang ke la son nang pere te kang le lo nel tu phan parti ne gi bung ya lam si alang li tum matharong lo la si la son ke nel tu munon phia bang ke nang klem kleda nang po la pen isi nel hin pen ki put wi la helo la non klem tang lo pinap dik pen bang ke ahoi labang so border give and take policy akachi song long bangke party alam badu tawan weder nai ladak abc la pen akka la tuma ke manga teng pensi la tuma true teng pensi ladak kamaling se ta claim nai athema kidam tang ne litum jiri kindeng along sta memorandum pilo la song nia true pensi ne litum pilo labang so ka chengki chengwai anta ne litum la party alam chi pupe pin pensi ne litum claim lo la si pini la son ke claim to that abang ke neli tu phanang kaphang no se nel tum che thek long lo la se rata tum ami thang a khi chi pedam ban pini la da mai nang kar yudun seta non an ni gam sama porang ke ami thang a ning oi lak ban se ami thang a hem choi nang ko la potsi la son a partia tum la son a song atu neli tum a hoi along bate la da border along non pen a prange la punang organize ne de nai la hello neli hin pen ki pu dunie ke Chamber and Commerce atum pen kedam tang ason thak si ki claim kedam ki mesen ji aphan pura chithi ni pa inquiry for ni dongkamukam irrigation ke sang aboha along krung sanga mai padopon dongkamukam head branch along andu si pangtang pon kring ji aphan pura angpong instigator assistant general secretary lapen samson rong for public arranging secretary la bahni aphan bang so mai long ing bai ponsi pekpon lapen la bang so mai long prexama branch atum pen samit si tong dun si mai ing samchin pen pachun pon news report dongkamukam dardison rong par karbi long riberta so beskar no perman chamber commerce aku dengar tadi tentang kokra long same dat recent pen kelang tujuh bidun harap same income nang tame apol bang hagar mudah siapa tame militum chamber commerce pendat room free la bang so lo seperti seperti militum chamber commerce pendat dinsor kilo apa yang tentang non sebang so ningkan hong ni la bang so langit hiu tame militum nanten kecara pelasang han dan di kejun langkan ke itu mones poni kan itu pidimo abang so langet telong amen tu gamen do kok pen munit pan mo smart kiti abang so teknik kok na man happen itu doktor mesen pen la pen jo doktor sa tumban kiti happen itu mesen pen kiso kelang so ke job na mo itu rap kon long non marke diklaim kita mau bangke tiku tangta ke kita kan klaim sensi kita lo apen arona tensi itu klaim nambo apen itu klaim dan sensi kita kore rada tum tu apen itu long la jura bin branch tum antane klaim kita kan kadok kita mesen coba komas ke lamang so international di long tu pon bangla sama itu kita tang sama branch tum sama itu
klem pon nam bom si bang bom la si pini non kelan je kan pasan le sempen to klem pon to ji bo pansi ri pini la so ni ha so ko ya to se si konta pini lam sami tu ji kan pon Nanti kuna na brang sih kami tum citong pun. pini ini tu ji tong kono da bo thang so advance na bang la pen advance la pen de mo advance la pen advance para advance la pen je khatna lang la so ni advance itu tangan mate pini ulang